Azul fell-awen ay aytma, ay yessetma ɛzizen, anda ma tellam, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi i wakken ara nesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi akk yid-wen. Bɣiɣ daɣen ad ken-id-steqsiɣ ay aytmaten ay yessetma ɣef wayen i d-nettqeddim dagi, tidwilin-agi mi tesmeḥsisem, mi ara nettẓalla, ad nedɛu fell-awen ɣef tmurt-nneɣ, ma yella kra win yesɛan kra akkagi n tnagit, cchada, ara tt-id-yefk, sferḥet-aɣ-d, arut-aɣ-d akka, ḥkut-aɣ-d ma yella kra n lxir, i ma tafem ixdem-awen lxir Sidi Ṛebbi, salit tamanagt-is, arut-aɣ-d i wakken ad nefreḥ yid-wen ay atmaten ay yessetma ɣef lecɣal ɛzizen i ixeddem Sidi Ṛebbi deg ulawen-nneɣ, di tudert-nneɣ, di tmurt-nneɣ. Ad ken-ibarek Ṛebbi si tazwara, si tura yakan. Tanemmirt a gma Ɛli ɣef taklit-ik mi telliḍ dima dagi, afus deg ufus, akkagi, d ayen yessefraḥen aṭas, tettɛawaneḍ-iyi aṭas di tedwilin-agi. Toujours a Dda Yidir, aql-aɣ dagi, pas problème. Toujours, toujours. Ah, toujours, toujours. Atan ass-agi d aman daɣen, smaḥ kan. Ulac aɣilif, d aman i ḥemmleɣ a Dda Yidir. D aman. Lqahwa tikwal kan, ma d aman, semmeḍ-it akken i tebɣiḍ. Lhan, lhan kan. Ih, ma yella ulac aɣilif, ad k-ssutreɣ i wakken ad terreḍ tadwilt-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, akka s kra n imeslayen, i wakken ara nẓal, ad ibarek Sidi Ṛebbi awal-is, u ad ibarek wid i d-yesmeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi. A Ṛebbi, kečč i ixelqen ddunit-agi, i d-ixelqen amdan, txelqeḍ-t-id a Ṛebbi i wakken ad k-yeɛbed, i wakken ad yili ass-agi d ilelli. Nebɣa ad k-d-nessuter a Baba Ṛebbi, i wakken ad aɣ-tɛawneḍ, ad nerr tadwilt-agi gar ifassen-ik, atmaten, tisetmatin, wid i d-yettwalin tadwilt-agi, wid yuɣen tannumi, ɣas akken i kkaten-d deg-neɣ, nebɣa ad ten-nbarek s yisem-ik, widak ur wifqen ara ayen i d-neqqar, nebɣa ad k-d-nessuter a Baba Ṛebbi, ad tiliḍ yid-sen, ad asen-tefkeḍ leɛnaya, ad asen-tefkeḍ a Baba Ṛebbi amur i wakken ad fehmen lumuṛ-agi i d-neqqar akka, mačči s ddɣel, mačči s cceḥna i d-neqqar, neqqar-it-id s wawal ẓiden, s ṛṛeḥma, s lbaraka, seg wul, s nniya, i wakken widak ur yefhimen ara lumuṛ-agi, ad issiweḍ Ṛṛuḥ Iqedsen s tezmert-is ɛlayen, netta i iḥekmen ɣef ddunit-agi, ad sen-issiweḍ lfal, ad sen-issiweḍ tamusni, ad sen-issiweḍ lxir, i wakken ad issinen leḥwayeǧ yeffren ɣef widak ur ssinen ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ am akken d amsellek-nsen. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nebɣa ad k-d-nessuter i wakken ad tesfeqdeḍ ulawen, ad tesfeqdeḍ ixxamen, akk tamurt, yakk tudrin, yakk timdinin n Lezzayer, ma n tmura anda nniḍen, di Fransa neɣ anda nniḍen, i wakken a Baba Ṛebbi ad tcehdeḍ, ad ten-tǧehdeḍ, i wakken ad sen-tweriḍ, i wakken ad sen-tbeggneḍ a Baba Ṛebbi tamanagt-ik. A Baba Ṛebbi, kullec iteddu ar tmanagt-ik a Baba Ṛebbi. Ur nebɣi ara ad d-nawi tamanagt-nneɣ, nekkni ur nesɛi acu ɣef ad nzux fell-aneɣ, nettzuxxu kan s yis-k a Baba Ṛebbi, axaṭer keččini kan i yuklalen kulci. Ihi taẓallit-nneɣ ɣer ɣur-k a Baba Ṛebbi, i wakken ad tiliḍ d amɛiwen, i wakken ad d-tbeddeḍ ɣef yidis n widak i k-iḥwaǧen ass-agi, widak yesteqsayen, widak yettnadin tidet, widak yettnadin tafat ad walin s wallen n wulawen-nsen. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ɣas akken ameslay ara d-nawi ass-agi d ameslay yellan d awal kan akka d amecṭuḥ, nebɣa ad s-tefkeḍ afud, ad s-tefkeḍ lǧehd a Baba Ṛebbi, ad yekcem ulawen, u ad yesseqneɛ atmaten akked taysetmatin, u mazal ur ssinen ara, ur k-qbilen ara. A Baba Ṛebbi ɛzizen, d keččini d ameqqran, di leɛnaya-k simɣur ccan-ik di tedwilt-agi tura, yessimɣur a Baba Ṛebbi ccan-ik deg widak i d-yettwalin, i wakken ad nwali lberhanat-ik di tudert n yemdanen i d-yettwalin. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, sbeggen-d ṛṛuḥ-ik ad d-isbedden atmaten akked taysetmatin, ara d-ifken cchada, ad d-ifken tanagit n tgellidt-ik, n tezmert-ik, n leɛnaya-nnek, n tmeɣlalt-nnek. S isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Amin, amin. Tanemmirt a gma-tneɣ Ɛli ɣef tẓallit-agi. Ass-agi ihi, a gma, ad nemmeslay ɣef wayen ɛnan tulawin. Amkan n tmeṭṭut, zemreɣ ad iniɣ di tmezgida, neɣ di twacult tamasiḥit, neɣ di ddunit, ad nwali, yeɛni, amek, acu n umkan teṭṭef tmeṭṭut, amek i tent-iquder Sidna Ɛisa d acu ikemmel, yeɛni acḥal d tameṭṭut i isellek, acḥal d tin i yesseḥla si lehlak-is, si iṛuḥaniyen imelken kra, yessufeɣ deg-sent ayenni, axaṭer Sidna Ɛisa ɣur-s tazmert. Zemreɣ, yeɛni, bɣiɣ ad nehder ɣef, si tazwara yakan. Bɣiɣ ad nmuqel ɣer snat neɣ tlata tseddarin di laṣel n ddunit, ad nwali, yeɛni, Sidi Ṛebbi ur yexdim ara lxilaf s gar urgaz d tmeṭṭut, ttwaxelqen i snin ɣur ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Iɛuzz-iten, iquder-iten i snin, yal wa deg-sen yesɛa amkan-is. Mital di laṣel n ddunit, ixef amezwaru, si tseddart tis 26 ar 28, nwala d acu i d-ihder dagi. Ad d-fekreɣ kan belli yenna-d am urgaz am tmeṭṭut ttwaxelqen ɣur ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Am urgaz am tmeṭṭut. Ur d-yenni ara kan d argaz i yettwaxelqen ɣer ṣṣifa n Ṛebbi, lameɛna yenna-d am urgaz am tmeṭṭut ttwaxelqen ɣur ṣṣifa n Ṛebbi. Ihi, asmi i s-d-yefka Sidi Ṛebbi Ḥewwa, nehder-d yakan fell-as, asmi tt-id-yekkes deg uberḍi-s akka, deg uberḍi n Adem, yerra aglim akken yella, dɣa asmi i tt-iẓra tejba-d, tetteddu-d ɣer ɣur-s, d abrid amezwaru i tt-iẓra. Akkin ulac kra n tmeṭṭut, d abrid amezwaru i yeẓra d acu i d tameṭṭut. Iwala tameṭṭut, iɛqel-itt imir yakan, ifka-yas Ṛebbi i wakken ara yefhem, iẓra, ini-as: "Atan yiɣes n yiɣsan-iw, aksum n uksum-iw." Ini-as ad s-nsemmi Ḥewwa, netta i s-yefkan isem-agi Ḥewwa, yettusemma d tayemmat n tudert, deg-s i d-teffeɣ tudert, d ayen i nettwali ass-a, nekkni merra akka aql-aɣ nefruri-d si Adem d Ḥewwa ɣer wass-agi, nezmer ad nini d lejdud-nneɣ, d jida, d jida-nneɣ, neɛṭik. Taneṣlit, Ḥewwa. Ad nwali, yeɛni, bɣiɣ ass-agi ad nehder, a gma Ɛli, ɣef wemkan teṭṭef tmeṭṭut ass-agi, acu, yeɛni, amek i tt-id-yettwali Sidna Ɛisa, amek i llant si tazwara yakan. Ma yella ulac aɣilif, nezmer ad nɣer kra n tseddarin-agi di Lɛahd Ajdid, i wakken ad nkemmel dɣa ad d-nessefhem kra ayen i d-yerra Sidi Ṛebbi deg wulawen-nneɣ. Di Luqa, mital, di Linǧil n Luqa, ixef wis 8, taseddart tamezwarut, yenna-d Sidna Ɛisa, iteddu ittbeccir lexbar n lxir n tgeldit n Ṛebbi, ittruḥ si temdint ɣer tayeḍ, si taddart ɣer tayeḍ. 12-nni inelmaden-is ddan yid-s. Ddant daɣen kra n tilawin i yesseḥla si lehlakat-nsent, tid iwumi yessufeɣ lejnun, tella gar-asent Meryem, iwumi qqaren Tamagdalit, yettwaselken si sebɛa n lejnun. Yuna, tameṭṭut n Cuza, lewkil ugellid n Hiṛudus, Suzana, akk d tilawin nniḍen i ten-yettɛawanen s wayen sɛant. Nwala dagi belli, a gma Ɛli, Sidna Ɛisa asmi d-yusa, zemreɣ ad d-iniɣ, ulamma neɣra-d akka kra n tseddarin si laṣel n ddunit, nwala Sidi Ṛebbi ixelqen-d igenwan d lqaɛa d wayen akk yeddren, ifka-yasent leqder, ifka-yasent amkan i tmeṭṭut ad tesɛu amkan-is, rrif n urgaz-is. Yuɣal taggara, lɛadat, am wakken lɛadat n yimdanen, uɣalen ula d At Isṛayil, yesɛan ccariɛa n Sidi Ṛebbi, ccariɛa n Musa, uɣalen almi tettwaḥqer tmeṭṭut. Rran-tt di rrif, ur ilaq ara ad s-slemden, am akken nettat ur s-ilaq ara akk wayagi. Mačči d ayen i tt-yeɛnan, ad truḥ kan ar tkuzint, ad tecɣel f iman-is, ad teṣleḥ akkagi axxam, d meḥsub-is i tt-id-iṣaḥen deg uxxam. Sidna Ɛisa asmi d-yusa, zemreɣ ad d-iniɣ ibeddel ayagi. Yenna ayagi mačči akka i ilaq ad yili. Nwala seg inelmaden-is imezwura i yextar Sidna Ɛisa, i wid i iteddun yid-s, llant tulawin, yenna-d tid iteddun yid-sen, ttɛawanent s wayen i zemrent, ayen i zemrent ad xedment, xeddment-tt ɣef win ɛnan abeccer n tgelda n Sidi Ṛebbi, teddunt am tura daɣen, nezmer ad nwali di tmezgida di tmurt-nneɣ, nḥemmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ aṭas, n tmezgida n Sidna Ɛisa i yellan, ad naf imeksawen i d-isbedd Sidi Ṛebbi di tmezgida, s tulawin-nsen, s warraw-nsen, s lǧira, s yetmatin, xeddment di tmezgida s wayen i zemrent ad xedment, ama s ccnat, ama s leqdic, ama s uɛawen, beddent ɣer yergazen-nsent i iqeddcen di tmezgida. Nwala yeɛni d tawacult, d tawacult i d-yefda Sidna Ɛisa s idammen-is ɛzizen imaren ɣef umidag. Bɣiɣ ad k-ǧǧeɣ asawaḍ a gma Ɛli, wakken ad tkemmleḍ ɣer meslayen. ɣef wayagi? Sidna Ɛisa Lmasiḥ neɣra-d yakan, mačči di tedwilt-agi, di tedwilin nniḍen, anda Yuḥenna ixef amenzu yeqqar s kra n win i t-iqeblen, yuɣalen d tarwa n Sidi Ṛebbi. Acu d-yenni ara ixef-agi, neɣ acu d-yenni ara, acu d-yenni ara Tira Iqedsen, ur d-yenni ara argazen d tarwa n Sidi Ṛebbi, tilawin ddaw n tarwa n Sidi Ṛebbi. Yenna-k s kra n win. Kra n win. S kra n win, yeɛni sans exception, y a pas Ula d tameṭṭut tella deg win akken. Y a pas d'exclusivité. S kra n win. Kra n win. S kra n win iqeblen Lmasiḥ, yerra-t d tarwa n Sidi Ṛebbi. Le titre d mmi-s, am akken zemreɣ ad k-d-iniɣ, tzemreḍ ad twerteḍ sɣur Ṛebbi, ad tiliḍ, ad taweḍ lewrata-nni n mmi-s, am yelli-s kif kif, yeɛni yiwen niveau. Nwali deg tseddarin-agi i d-tenniḍ akka, Dda Yidir, yenna-d deg Tira Iqedsen, di txelqit neɣ di tneṣlit, ixleq-iten-id di sin yid-sen wakken ad nnekmalen, tameṭṭut akked urgaz akken ad nnekmalen. Tura ma d-nemmeslay ad nnekmalen, axaṭer argaz ur yezmir ad iɛac mebla tameṭṭut, tameṭṭut daɣen kif kif tezmer ad tɛac mebla argaz. Ddunit s lekmal-is, yeɛni talsa, lukan ala irgazen yellan ahat ulac, ur tettkemmil ara talsa, ur tettkemmil ara. Donc, il est indispensable, tameṭṭut ara tili, mačči kan pour la procréation, bac ad nini, ur nebɣi ara ad nini ilaq ad tesɛu azal d ameqqran, ad tesɛu le rôle, ad tesɛu le statut, tagi. Akken i d-nenna, aṭas yesmeḥ tisetmatin-nneɣ i d-yettwalin, akked twaculin i d-yesmaten, mačči d rregmat ad nergem, lameɛna bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwen umedya. D lmuḥal, ila, d lmuḥal i ugdud, neɣ d lmuḥal i twacult, ad iɣilen tameṭṭut am tyaziḍt. I wakken ad tessers-d kan timellalin. Tameṭṭut ur tt-id-yexliq ara Sidi Ṛebbi i wakken ad tili am tyaziḍt, tettak-d kan timellalin. Ṛebbi yefka-yas azal, yefka-yas i wakken ad tesɛu lqima, ad tesɛu azal, ad tesɛu amkan-is, ad tili d yelli-s n Sidi Ṛebbi. D yelli-s. Tezmer ad tas-d ad k-tini-d nekkini d yelli-s n ugellid n Lmasiḥ. Ma yella ula d keččini d mmi-s ugellid n Lmasiḥ, nekkni ihi d atmaten. Ur tezmireḍ ara ad tɛefseḍ fell-as, axaṭer Ṛebbi iweṣṣa-yaɣ-d yakan, yenna-k, akken ma tɛefseḍ s kra imecṭaḥ yellan, ma akken tɛefseḍ fell-i. Ihi, ay atmaten, ay irgazen, ur ɛefset ara ɣef tlawin, lameɛna fket-asen azal-nsen, i wakken Ṛebbi dɣa ad iẓer, nekkni d atmaten, d tisetmatin, ar Sidi Ṛebbi akked tarwa-ines. Aṭas n tseddarin yellan, bɣiɣ kan ad tent-id-iniɣ i watmaten akked tisetmatin i wakken ad ɣrent, bac ad nwali kan azal i yefka Sidi Ṛebbi i tulawin d tmeṭṭut. Nettwali deg Yuḥenna ixef wis 4, anda s taseddart tamenzut, ama d tin 26, anda Sidi Ṛebbi yettmeslay akked tmeṭṭut-nni yellan tasamirit, anda yettmeslay ar winna isem-is ar lbir-nni, anda i s-d-yenna, yeḥka-as-d akk tudert-is, teẓra tameṭṭut-nni am akken teɣli, yeɛni teɣli yis, ur tesɛi ara ṣṣenf-nni n tlawin tamenzut, mačči d taɛebranit, axaṭer am akken tettwaḥqer d lǧens neɣ d laṣel yettwaḥeqren. Yeɛni Isamariyen d At Isṛayil. Isamariyen ur ttemsefhamen ara, axaṭer At Isṛayil am akken zeɛma ufraren-d, iḥemmel-iten Ṛebbi, wid-agi, lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ iruḥ ɣer tmeṭṭut-agi, tenna-yas, tamezwarut, ilaq ara ay d-meslayeḍ. Ilaq ara ay d-meslayeḍ, xaṭer complexe de Amek kečč yellan d Isṛayil, ad k-d-fkeɣ aman ad tesweḍ. Ad k-d-fkeɣ aman nekk yellan d leɛjeb akk ya. Alors, yerra-d, amek i s-qqaren, tasayt-nni yellan yerẓen, axaṭer yella un complexe, yuɣal yerreẓ, amek i s-qqaren, lḥiǧab-nni, neɣ yerreẓ ẓẓerb-nni yellan akken gar-asen, neɣ lḥiḍ-nni i d-yebnan akken gar-asen. Yerreẓ-it, donc, la barrière raciale, neɣ la barrière, amek i qqaren akken, s tmeṭṭut ar wergaz, ẓẓerb-nni yellan gar-asen, yekkes-it. Donc, yerra-d am akken yeẓẓiẓ-d yiwen lɛebd i wakken ad yili tegmat, ad yili tegmat. Mbeɛd yenna-yas, tura yettunefk-am, mačči kan yettunefk ara kan i wat Isṛayil, meɛna yettunefk-am ula kemmini, ay tissineḍ, ay tqebleḍ i wakken ula d kemmini ad tuɣaleḍ, am akken, seg-m ad d-ffɣen isaffen ur tettfaḍeḍ ara. D ṣṣeḥ, ouais. Tura bac ad tmuqleḍ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yettmeslay i tsamirit akkagi, tasamirit ma akken ttwaḥeqren, lǧens, rrasa, akken qqaren rrasa taneggarut, neɣ akken, Sidi Ṛebbi yefka-yas amkan meqqren. Llan daɣen ikat tameṭṭut-nni idenben, akken ikat nettwali-tt deg Luqa, deg ixef wis 7, taseddart 36, anda Ṛebbi yerra-tt-id ar umkan-is. Yekkes-as lɛib-nni ikat, yerra-tt-id ar umkan-is. Daɣen ikat asuter-nni n tmeṭṭut, anda i s-teqqar ad tesseḥluḍ tameṭṭut-nni, amek i s-qqaren tameṭṭut ur nesɛi ara argaz, amek i s-qqaren, yemmut urgaz-is. Taǧǧalt. Taǧǧalt. Taǧǧalt-nni tesɛa yiwet n yelli-s, yesseḥla-tt. Yesseḥla-tt bac, amek yefka-yas, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yefka-yas azal i tmeṭṭut. Ɣef wayagi, tameṭṭut, ma d-nini, medden ad akka, tameṭṭut, am akken subordonnée, ddaw n urgaz i tella, wagi c'est des rôles i d-yefka, mkul yiwen, ma tameṭṭut teḥrec, amek qqaren, snat deg uxxam. Ih, nekki mačči d asewwi, ur ssineɣ ara ad sewweɣ, acu xeddmeɣ lfalṭa, lameɛna, mačči axaṭer tameṭṭut mi tessen ad tesseww, tesɛa amkan-is. Tesɛa amkan-is, tesɛa amkan-is, ula nekkini tikwal ssneɣ ad xedmeɣ lḥaǧa nniḍen, nettat ur tezmir ara, lḥaǧa-agi n lǧehd neɣ d acu. Mi kemmel di sin akka. Ur ilaq ara ad neḥqer le rôle n tmeṭṭut, yani, ayen ad xedmeɣ. Yemneɛ-aneɣ déjà. Yani, aɣ-yemneɛ Rebbi, yani, ad yessebɛed Rebbi, xaṭi, ur nezmir ara ad nexdem lxilaf neɣ, xaṭi. Alors, ɣef wannect-agi, tura nekni deg ugdud-nneɣ, tameṭṭut nerra-yas leḥjab, nerra-yas aɣummu, nerra-tt am akken tuɣal, am akken nini, tameṭṭut i d-yexleq Rebbi, am akken d tawerdet, elle est extraordinaire. Ad terreḍ aɣummu, ad tuɣaleḍ ad terreḍ am akken d lḥaǧa, d lkas, neɣ d, am teftilt-nni, iruḥ akken ad yebɣu ad iɣumm yiwen akkagi, nettat i iɛeddan. Voilà. Netta Rebbi ixleq-d tameṭṭut am urgaz, i wakken ad ilin sɛan nnif-nsen, sɛan lḥerma-nsen. Tfehmeḍ? Tella lḥerma, tella nnif. Nekni s imasiḥiyen, s widak i yextar Sidi Rebbi, nettak azal i tmeṭṭut, axaṭer akka i ɣ-d-iweṣṣa Sidi Rebbi. Akteṛ n zik, akteṛ n wasmi axaṭer tameṭṭut tezmer ad tili d tayemmat, tezmer ad tili d weltma, tezmer ad tili d yelli, tfehmeḍ? Alors, amek tzemreḍ keččini ad txedmeḍ lxilaf gar yelli-k akked mmi-k? D lmuḥal. Nekni di lɛadat-nneɣ tiqdimin, ad tusemma Leqbayel, yella lxilaf aṭas, mi ara d-yesɛu yiwen aqcic d teqcict, mazal ar tura, mačči d ɛni d ttmuddun timellalin. Non, zemreɣ ad tecki d taqcict ifreḥen mliḥ, ifreḥen aṭas. Ssiɣriten. Tecki d taqcict, ma bɣiḍ, cwiya, zemreɣ ad d-iniɣ, aqcic ssiɣriten. Timɣar akken ticki d aqcic. Ticki d aqcic ssiɣriten? Ih, ticki d taqcict, s imeṭṭawen. Neɣ mačči s imeṭṭawen. D acu, yeɛni, tella wayagi, yella, ur s-fkin ara lqima, yeɛni, ẓriɣ, zemreɣ ad d-iniɣ ur ferḥen ara aṭas, imi ad d-sɛun akken. Ad d-yesɛu yiwen tlata teqcicin akka, atan terni-as-d yiwet, ur yesɛi ara terras akkagi deg uxxam. Ẓriɣ amek akken, am akken ad yettwaḥqer, yebɣa ad yesɛu argaz akkagi. Smeḥ-iyi, gezmeɣ-ak-d awal, yeɛni, nekki bɣiɣ ad d-uɣaleɣ, ad d-rnuɣ yiwen umeslay kan ɣef tmeṭṭut-nni n Samarya. Yeɛni, yeḍra-d yiwet n lḥaǧa dinna, din yesneɛǧaben aṭas. Xaṭer tameṭṭut-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, temmeslay d Sidna Ɛisa. Tnuda ad tefhem, yernu nekk d ayen i yessewhamen. Ama d Isṛayil, ama d Samarya, ttraǧun Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi. Dagi, tenna-yas tmeṭṭut-agi n Samarya, tenna-yas i Sidna Ɛisa, tenna-yas, asmi ara d-yas Lmasiḥ, a ɣ-isselmed, a ɣ-issefhem, akkagi, kullec. Yerna tenna-yas, kunwi s At Isṛayil, teqqarem ad neɛbed Sidi Ṛebbi di Lquds, nekni, lejdud-nneɣ, nekni atan dagi, deg udrar-agi, a ɣ-sselmden akkagi. Dɣa s tmeṭṭut-agi, asmi i yehder Sidna Ɛisa yid-s, isefhem-itt d acu yella. Ini-as, aql-iyi d nekk i m-d-iheddren, nekk i d wi theddreḍ akka. Yerna ini-as, aman-agi tessem akka lbir-agi. Tebɣa ad s-d-tzuxx akka, ma kan, ini-as, d Yeɛqub i ɣ-t-id-iǧǧan akkagi. Ini-as, kra win ara yeswen deg-s ad yuɣal ad ifad. Di s lameɛna aman ad s-d-fkeɣ nekki. Mačči kan ad s-kksen fad, d aman-nni ad s-d-yefk, ad uɣalen deg-s d lɛinṣrat ara yettmarayen, ara yettmarayen ad yernu alamma d tudert n dayem. Tusemma mačči d ayen ara ifakken. Tusemma aman i d-yettak Sidna Ɛisa, aman n tudert-agi, mačči kan d ayen ara inefɛen iman-nneɣ nekni, d ayen ara nestenfeɛ, ad nneflen deg-neɣ d lbarakat ara iruḥen ad mmirent ɣef wiyeḍnin. Yerna ayen i bɣiɣ ad d-kemmleɣ belli Sidi Ṛebbi amek yesseqdec tameṭṭut-agi n Samarya. Ilaq ad d-nini ɣef cchada-is, d ayen yesɛan lqima tameqqrant. S cchada n tmeṭṭut-agi, asmi i as-d-yenna, "Ruḥeɣ ɣer-as-d i urgaz-im", tenna-yas, "Ur sɛiɣ ara argaz." Ini-as, "Tesɛa lḥeqq i d-yennan akka", imi yeẓra belli ur telli ara am tiyaḍ, tesɛa tudert, yeɛni ur zeddig ara akkagi, tesɛa xemsa isina. Tettɛic di ddnub. Ih, tettɛic di ddnub, dɣa truḥ. Akken i teẓra, teɛqel belli anwa i s-d-imeslayen, tuzzel ɣer taddart-is. Tewweḍ ɣer dinna, tenna-yas, "Ayyaw ad teẓrem", tenna-yas, "Ata yenna-yi-d akk tudert-iw, yeẓra d acu amek i ttɛiceɣ, ulac ayen i s-yeffren deg-i." At Samarya usan-d, yerna Samarya-agi llan-d widak-nni, yiwen wass qerɛen-as abrid i Sidna Ɛisa, ur bɣin ad ikcem ar temdint-nsen. Asmi yebɣa i iteddu Sidna Ɛisa, sin di lmenni-s. Tura, uzzlen-d ɣer ɣur-s, asmi i slan i Sidna Ɛisa yettbecciṛ-as, ḥellen-t ad iqqim yid-sen, umnen belli Sidna Ɛisa yella d amsellek n ddunit, d win i d-yextar Sidi Ṛebbi, iceggeɛ-it-id i wakken ad isellek. S cchada n tmeṭṭut-agi, yiwet n tmeṭṭut. Yeɛni, ad nwali lqima yefka Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, i tmeṭṭut, tiyessetmatin, ass-agi yellan di tmurt, s cchada-nsent, ad terr cchada yiwet, tezmer ad d-terbeḥ gma-s, tezmer ad d-terbeḥ yemma-s, tezmer ad d-terbeḥ taǧaret-is. Ɣur-neɣ lwaǧeb, am wakken nehder ɣef win ɛnan cchada, win ɛnan tanagit, d lwaǧeb i wakken ad nerr, am wakken i nwala tameṭṭut-agi n Samarya, terra cchada, nwala taddart-is merra, u qeblen Sidna Ɛisa i wakken ara yili d amsellek-nsen. Dɣa tella yiwet n tɣawsa, a Dda Yidir, anda, yeɛni anda llant tlawin-nni i d-teɣriḍ akken ikat, ixef wis 8 di Luqa, anda i d-tenniḍ, llant aṭas n tlawin, u tidak uggug i d-iffeɣ lejnun, uɣalent leḥḥunt, tebɛent neɣ teddunt akked Sidna Ɛisa. Lmasiḥ yeqbel, yefka-yasent, akken i d-nini s tefransist, le rôle, yefka-yasent rôle, yefka-yasent amur, yefka-yasent amur di leqdic. Teddunt akked Lmasiḥ. Mi Lmasiḥ yefka-yasent amur di leqdic, teddunt yid-s, bac ad k-d-iniɣ kan ulac dinna, ur yexdim ara, ur yexdim ara lxilaf, yeǧǧa tilawin-agi ddant yid-s, axaṭer d tiqeddacin. Twalaḍ, mačči daɣen deg tidwilin iɛeddan, nehder-d ɣef Marṭa, nehder-d akked Mari, akked Meryem, amek ttmeslayent akked Lmasiḥ. Yufa deg tlawin-agi, yufa deg-sent leḥnana, yufa deg-sent ul yeṣfan, yettnadin ɣef tmanegt n Sidi Ṛebbi. Ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ amur n tlawin di tgelda n Sidi Ṛebbi. Ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ amur n tmeṭṭut deg wayeg i k-d-yerẓeq Sidi Ṛebbi ad yili d amur-is. Ɣef wannect-agi, s kra n win i s-ikksen amur i tmeṭṭut, i s-ikksen amur di leqdic neɣ amur di lḥeqq-is, winna ileḥḥu di lbaṭel neɣ ileḥḥu mačči ɣef leḥsab n lqanun i d aɣ-d-ifka Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma nwali dagi daɣen ɣef tulawin-agi yeddan d Sidna Ɛisa, yedder-d tin imi qqaren, yenna-d, tameṭṭut n Cuza, lewkil ugellid n Hiṛudus. Tameṭṭut-agi daɣen tedda textar i wakken ara teddu d Sidna Ɛisa. Yernu d yiwet tmeṭṭut yellan d tameṭṭut n lewkil, yellan ɣer Hiṛudus iḥekmen, zemreɣ ad d-iniɣ d tameṭṭut yesɛan lerẓaq n ddunit, yesɛan, tettɛic berra, mital akk lecɣal-agi, win yeɛnan ddin akka. Am akken tesɛa kullec zdat-s. Lameɛna tameṭṭut-agi textar i wakken ara teddu d Sidna Ɛisa. Yerna yagi d ayen izemren ad s-d-yejbed aṭas n waguren, ama si tama n Hiṛudus, si tama n wergaz-is, si tama n wid i tt-yessnen, ad wehmen amek yeɛni ara teǧǧ akk lberj i deg i tella, cci i deg i tella, i wakken ad truḥ ad teddu d inelmaden n Sidna Ɛisa. ǧǧan kullec, inelmaden n Sidna Ɛisa d acu i xedmen? Mačči ḥaca Suza, tulawin nniḍen, ǧǧan akk ayen i ten-iṭṭfen di ddunit, xtaren i wakken ara ddun d Sidna Ɛisa, ad ddun ad ɛiwnen Sidna Ɛisa deg ubeccer n tgeldit n Sidi Ṛebbi. Nwala dagi, yeɛni, zemreɣ ad d-iniɣ, d ayen izemren cchada n tulawin-agi ad fkent ifadden i tiyessetmatin-nneɣ yellan di tmurt, i wakken ur ttagadent ara. Ahat tella tin ay ikukrun, ad s-tini ahat yella lxuf neɣ akka, amek ara rreɣ cchada, lameɛna ilaq ad tteklent ɣef Sidna Ɛisa, netta i aɣ-d-ittaken ifadden, tazmert d usirem, d ṣṣber, i wakken ad nili d imekdiyen, ad neṭṭef deg-s, ad neṭṭef di liman-nneɣ, ad nteddu di lebɣi-ines. D Yidir daɣen, llant di Tira Iqedsen, deg Lɛehd Aqdim, aṭas n tlawin i d-yefkan aṭas n tmussni ɣef lebɣi-nsent, i wakken ad ilint d tiqeddacin n Sidi Ṛebbi. Zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni, Tira Iqedsen, yella yiwen, tektubt n Ester. Ester, lukan mačči d nettat, agdud-is akk iruḥ. Lukan, Ester yefka-tt-id Ṛebbi, d nettat i yellan, lukan ur telli ara, ahat agdud-nni akk iruḥ. Ɣef annect-agi, tameṭṭut tesɛa amur d ameqqran. Ɣef annect-agi, nekkini bɣiɣ ad ẓẓalleɣ i wakken ad tbeddel lɛeqliya-nneɣ, mačči d ad tbeddel, lameɛna ad tuɣal am tin iqdes-itt Lmasiḥ, i wakken tameṭṭut ad tesɛu azal, ad tesɛu amur di tudert, ad tesɛu amur di leqdic. Amin, amin. Ihi akka, a gma Ɛli, atan aql-aɣ, lweqt yettazzal, amek i d-qqareɣ, atan newweḍ qrib ar taggara n tedwilt-agi. Ki bɣiɣ daɣen ad d-smektiɣ akkenni ɣef win ɛnan Meryem, ɣef win ɛnan, mital asmi i wwin Sidna Ɛisa ad yettwasemmer, nwala d tulawin i yuzzlen ar ɣur-s, fkant-as aman, ttrunt akkagi, refdent tiɣri akkagi, imeṭṭawen umeǧǧed akkagi. Nwala daɣen d tulawin i iruḥen ar uẓekka, ass n lḥedd-nni ttusemma ad ẓrent aẓekka-is. Nwala yeɛni lḥenna, leḥnana yellan deg wul n tulawin-agi. Lḥenna neɣ lḥennana? Leḥnana, lḥenna, leḥnana, lḥenna. D aḥnin, d akrim. Leḥnana. Leḥnana yellan deg wulawen, nwala d ayen leḥmala-nsent, d ayen i tent-ijebden, d ayen i tent-idemmren, i wakken ur ttagadent la Ifariziyen-nni, la lɛulama n ccariɛa-nni, wala Ṛuman. Lameɛna ḍefrent Sidna Ɛisa, muqlent ɣer ɣur-s, umnent belli d netta i d Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi, amsellek n ddunit. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, bɣiɣ ad d-iniɣ i tyessetmatin i d-yesmeḥsisen ass-a, ass-a d nnuba-nkent. Ass-a aql-aɣ nehder-d ɣef wayen yeɛnan amkan n tmeṭṭut di tmezgida, di twacult i isellek Sidna Ɛisa s idammen-is ɛzizen, imaren ɣef umidag. Issinemt belli leḥmala n Sidi Ṛebbi yefka-tt-id s ufus n Sidna Ɛisa i yal yiwet deg-kent yumnen yes, i yebɣan ad s-teldi ul-is i wakken ara yekcem ɣur-s. Ihi, atan Sidna Ɛisa yesṭebṭub ɣer tewwura n wul n kra n win yebɣan ad s-yeldi tawwurt, ad yekcem ɣer wul-is. Ihi, ad kent-ibarek Ṛebbi, ad ken-ibarek Ṛebbi, ay atmaten. Arut-aɣ-d, fket-aɣ-d lexbar-nwen, nekkni i wakken ad nefṛeḥ, ad nefṛeḥ yid-wen, ad tferḥem yid-neɣ. Qqimet di talwit.